Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya di YouTube channel Denny Jaya 98. Masih seputaran otomotif ya guys. Jadi kali ini saya bakal membahas tentang sistem diferensial atau gardan untuk mobil Canter guys ya, 136 PS. Jadi menurut supirnya, ini ketika putaran tinggi atau kecepatan tinggi, dia itu suaranya ngorok sih guys ya, bengung. Kalau hal seperti itu kebanyakan tuh yang terjadi gigi bolu atau gigi manggis guys ya, itu ringnya udah kemakan. Jadi ini akan kita bongkar dulu, kita copot dulu ini kopelnya, as rodanya kita lepas, nanti akan kita turunin ini guys. Ya guys, sekarang kita akan buka baut kopelnya dulu ya. Woi. Besok nggak mau, nggak mau. Direm tangan Mas ya? Direm tangan ya? Ya iyalah. Turunin dulu. Turunin rem tangannya Mang. Ganjel Bang. Tuh guys yang punya channel CKUTNG guys tuh guys. Netralin Mang. Hah? Netralin. Netral. Dah. Dah masukin giginya. Dah. Dah dulu nanti dinetralin lagi, situ aja dulu. Situ dulu. Apa Mas? Di situ dulu ntar netralin lagi. Ya. Guys, ini saya pakai palu karena keras guys ya, belum pernah dibukanya. Mau dirubah. Ini lihat video. Motor kita sama maju mundur. As rodanya jangan lupa dilepas guys ya. Kanan kiri. Ya lepasnya sampai begini saja. Yang penting kita nanti bisa nurunin gardanya aja guys.
Bener. Kenapa bang? Panasnya itu perfect. Panasan. Dari mananya? Itu platnya itu masak semua. Dari counterpalak. Iya. Coba tanya Pajar tuh. Hah? Pajar. Ya guys, jadi ini guys ya. Untuk space-nya ini sudah terlalu kendor sih guys, jauh ya. Jadi ini akan kita setel aja sih guys. Disetel aja sembuh. Di setelannya dari sini, kita kendorin ini dulu. Kanan kiri kita kendorin. Baru nanti kita setel. Ini guys, dia tidak bergerak. Saya bakal menyetel ini guys ya, dan ini kemarin tuh guys ya, kemarin bakal kita setel. Setelan dari sini guys ya. Kita setel, kita rapetin dulu guys ya. Ya guys, kita setel, jangan terlalu oplak, jangan terlalu ini guys ya selanya. Setelan di sini guys untuk merapatkan gigi besar nih dengan pinion. Ya guys, kiranya sudah rapat atau sudah pas dengan setelan kita, nanti kita kunci dari sini guys ya. Baut ininya kita kunci, baru yang lain guys kita kencang. Sekian guys dari saya untuk pembahasan penyetelan gardan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.